Sebelum tonton video ini, please klik tulisan subscribe dan bunyikan loncengnya. Gratis langganan video terbaru. Saya tunggu 3 detik. 1, 2, 3. Oke, terima kasih guys. Selamat menonton dan semoga bermanfaat. Nah, oke teman-teman, ini lampunya di depan ya. Ini lampu utamanya. Sama untuk lampu kota sama lampu sen. Ini barusan diganti dan ini pakai baut. Ini bisa dilepas. Jadi biar lebih mudah apabila ada kerusakan. Ini rodanya pakai 640 yang 13-an ya. Dari ini lagi diperbaiki ya untuk pintunya yang sebelah kiri. Ini langsung di benerin ya sama mekaniknya. Ini dengan Pak Eko. Oke, lanjut lagi.
Ini untuk tampilan dari depannya. Ini ada lubang, ini nanti untuk tempat aki. Di sini ada radiator di bawahnya. Dan ini untuk pengkancing pintu ini ya, untuk kap mesin. Jadi dulu ini belum ada dan sekarang dikasih ya, biar lebih kuat ya untuk penutupannya. Jadi ini sudah sekitar 80-an lebih untuk prosentasenya ya. Jadi tinggal dempul sama pecat. Ini untuk tutup mesinnya. Yang dulu itu ada kayak sekat gitu ya, dan sekarang ini dijadikan satu, jadi sampai tepi gitu, sampai di pinggir-pinggirnya ini tutupnya langsung gitu. Nggak ada sekatan kayak dulu. Nah, kalau dulu sampai segini, sekarang langsung ini. Oke, kita lihat lagi untuk pengelasan di bagian tepi pintu ya, atau tempat penyangga di pintunya nanti. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton, dan jangan lupa untuk like dan share ke media sosial sebanyak-banyaknya, dan jangan lupa untuk subscribe. Dan subscribe itu adalah gratis dan bisa mendukung channel ini terus berkembang, memberikan hiburan dan manfaat buat teman-teman pecinta otomotif, motor dan mobil. Ini untuk kompresornya. Ini juga bisa dijadikan ini ya, mengisi angin roda, juga bisa buat ini apa, ngecat atau airbrush. Oke, sekian dulu video saya, dan nantikan di video-video selanjutnya. Oke, see you in the next video.